Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Minęły cienie i mroki nocy. Światło jaśnieje nowego życia, bo dobry pasterz, zabity dla nas, wyszedł promienny ze swego grobu. Przecierpiał mękę na drzewie krzyża, obmył grzeszników we krwi i wodzie, co wypłynęła jak zdrój ożywczy z serca przez włócznię ugodzonego. Jak lud wybrany po przejściu morza dotarł do ziemi obietnic Boga, tak my, zrodzeni w paschalnym źródle, naszą Ojczyznę znajdziemy w niebie. Niech zmartwychwstanie Bożego Syna będzie nadzieją dla wszystkich ludzi. Nastało bowiem Królestwo Łaski, w którym Zbawiciel obdarza szczęściem. Radosnym hymnem sławimy, Panie, Twoje zwycięstwo nad złem i śmiercią. Niech będzie chwała przez wszystkie wieki Ojcu i Tobie w jedności Ducha. Amen. Panie Boże, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Alleluja. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co jest złe przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury, Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twym ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie Boże, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Alleluja. Naprawdę, Panie, Tyś jest Bogiem ukrytym, Boże Izraela i Zbawco. Alleluja. Naprawdę, Panie, Ty jesteś Bogiem ukrytym, Boże Izraela i Zbawco. Wszyscy, którzy dyszą złością na Niego, okryją się hańbą i wstydem. Odejdą upokorzeni, ci, którzy posągi bożków ciosali. Izrael zaś będzie zbawiony przez Pana, zbawieniem wiecznym. Nie doznacie wstydu i hańby po wszystkie czasy. Tak bowiem Pan mówi, Stwórca niebios, Ten, który jest Bogiem, który uformował ziemię i kształt jej nadał,
który osadził ją mocno i nie uczynił jej bezładną, lecz do zamieszkania ją przygotował. Ja jestem Pan i nie ma innego. Nie przemawiałem potajemnie w ciemnych zakątkach ziemi. Nie powiedziałem potomstwu Jakuba: szukacie mnie na próżno. Ja jestem Pan, który mówi to, co słuszne. Oznajmia to, co jest sprawiedliwe. Zgromadźcie się i wyjdźcie. Dołączcie się wszyscy, wy ocaleni spośród narodów. Nie mają rozeznania ci, co obnoszą drewno przez siebie rzeźbione i modlą się do Bożka, który nie może ich zbawić. Przedstawcie i dajcie dowody, a nawet zastanówcie się wspólnie. Któż to zapowiedział już od dawna i znów teraz objawia? Czyż nie tym, który jest, ja jestem? Prócz mnie nie ma innego Boga. Bóg sprawiedliwy i dawca zbawienia poza mną nie istnieje. Nawróćcie się do mnie, by otrzymać zbawienie, wszystkie krańce świata, bo tylko ja jestem Bogiem i nie ma innego. Przysięgam na samego siebie, z moich ust wychodzi sprawiedliwość, słowo ostateczne. Przede mną się zegnie każde kolano, wszelki język na mnie przysięgać będzie i powie: jedynie w Panu sprawiedliwość jest i potęga. Przyjdą do Niego zawstydzeni wszyscy, którzy Go nienawidzili. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Naprawdę, Panie, Tyś jest Bogiem ukrytym, Boże Izraela i Zbawco. Alleluja! Służcie Panu z weselem. Alleluja! Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Służcie Panu z weselem. Alleluja! Bóg ojców naszych wskrzesił Jezusa, którego straciliście, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wywyższył Go na prawicę swoją jako władcę i Zbawiciela, aby dać Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są Mu posłuszni. Chrystus cierpiał i zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Chrystus cierpiał i zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Aby wejść do swojej chwały. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus cierpiał i zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie
i wspomnij na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Alleluja. Pokornie błagajmy Boga Ojca, który przez zmartwychwstanie Chrystusa dał nam nowe życie. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Boże, Ty w swoich dziełach objawiłeś swe odwieczne zamiary, powołałeś świat do istnienia i jesteś wierny przez wszystkie pokolenia. Wysłuchaj nas, Ojcze nieskończenie dobry. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Oczyść nasze serca swoją prawdą i prowadź nas drogą świętości, abyśmy czynili to, co słuszne i Tobie miłe. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Rozjaśnij nad nami swoje oblicze, abyśmy wolni od grzechów cieszyli się dobrami Twojego domu. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Ty przez Chrystusa pojednałeś nas ze sobą. Obdarz pokojem nas i wszystkich ludzi na ziemi. Oświeć nas, Panie, światłością Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, daj nam godnie przeżywać tajemnice wielkanocne, które z radością obchodzimy, a moc Chrystusa Zmartwychwstałego niech nam zapewni obronę i zbawienie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.